Di hamu Raja Tambun, ro do hami dongan sahuta ni Amang Sidauruk, na laho pasahathon hata las ni roha, na ro do hami marlas ni roha di parsaut ni, di parsohot ni anakhonta, alana hita na sada parianakhon do hita di na mardongan sahuta. Jadi adong do dison angka dongan sahuta nami, dongan sahutanta, natuatua ni huta. Dipasahat hami ma tingki tu natuatua ni huta nami, asa pasahathon hata las ni roha, hata holong tu suhutna. Dipasahat hami ma tingki tu Amang Pardede. Jadi, paulana dongan sahuta, udah kau lau, semua sahuta. Ise ma yang pasahat hata? Tingki Amang Pardede. Oke, marlas ni roha. Jadi, mauliate ma, terpuji ma Tuhanta, sada ma Songon i ma di hamu bona ni hasuhuton nami, Borgo Sipaimaon, Borgo Siagusan. Digokhon do jolojolo hami, bona ni hamu. Mangalakson do sadari. Anak ni punguan i mangalap boru. Naung dipasupasu di bagasan Tuhanta nangkining di jolo ni Tuhan. Saonari tauluti nang di angka adat na hombar tu na dibuka do huta sijolojolo tubu na so maralo tu bapakna i. Antong, kesempatan on hami do mangkalakson. Dohonon hami sude dongan sahuta. Torop do hita na mardongan sahuta. Molo torop pe hami na mangkalakson. Naung ro ma hami sude Amang Sidauruk. Songon i ma nang keluarga Tambun, hami sian dongan sahuta ni paranak Sidauruk. Na pasahat tangiang dohot hata pangidoan tu Tuhan. Anggiat ma Debata na manangihon hata i, tumpahon ma na uli na denggan di keluarga na baru ni anakhonta dohot ni pamaen naung dipasupasu Tuhan. Antong di hamu lae nami keluarga Sidauruk, selamat Amang. Nunga ditompa Tuhanta, denggan ma ulaonta sadari on, mandalani diberkati Tuhan. Hami antong mandok songon i natuatua ma dohonon nami. Asa dohonon nami ma songon i natuatua. Andor hadungka, tanggo togutogu ni lobu. Andor hatiti, tanggo togutogu ni lobu. Nangnang ma hamu saur matua, patogutogu parompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Eme ni Sitambatuon ma tong parlinggoman ni dengke na molo. Amanta Debata do sidok tua, sai tong ma hot hamu diparorot. Untuk Leardo ya, anak kami. Anak kami Leardo hari ini telah menerima pemberkatan dari Tuhan. Kami dongan sahuta, natuatua, orang tua, dengkorak, bapak, mama, orang tua. Kami sudah hadir di sini, orang tua, orang tua Tuhan. Ia di do hami, ise na pasahat, turut serta kami mendoakan semoga keluarga menjadi keluarga bahagia di hadapan Tuhan dan di hadapan keluarga dan tamu dan kami semua. Semoga lanjut panjang umur, sehat. Anggiat ma torop di ginjang, marurut tu toru, marlangka tu ginjang, marlangka tu siamun, marurut tu ginjang, marlangka tu siamun, marlangka tu siamun. Sai anggiat diberkati Tuhan keluarga menjadi penuh berkat. Ini ada kata umpah saya. Ngerti nanti kan? Sama berdua sama berdua ya. Asa tubu anak ma tubu sitolu di gunung ni Purbatua. Sai tubu anak ma uat tubu dongan busa. Emma tutu. Ruma i ma tubu dongan busa. Sai tubu ma di hamu anak nami susu. Nama lo manoha. Asa dohonon nami ma songon on hata asa. Asa sahat ma solu, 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 sahat ma solu. Asa sahat sada dongan sahat laho tu masa-masa tu sahat ma tu pambahenan sahat ma tu jala sasintong ma di masa-masa Tuhan. Lalu ada kata pantun ya. Ini pantun dari kami yang tua. Jalan-jalan ke kota ini, jangan lupa mampir ke Berastagi. Doa kami dari orang tua, anak pertama laki-laki, anak kedua terserah kepada Ilahi. Amang Parhusip, besok kami pasahathon tanda ula nami. Pasahathon tu Amanta Debata. Na manungkun, na manungkun Amanta Debata. Tu parsadia na Debata nami. Songon i situa-tua na mandok. Ndang suda uhum nang suda di baru. Ndang suda uhum nang angka sipatupaon sasadia ama. Pasahaton nami ma i bagasan las ni roha. Ama, kita. Jadi di hamu amang paduahon pangkorsi, na nialapan ma mangihut, na nitolak ma tari. Tahan na susu parlompan na jago. Ala naeng pasahat tumpak ma hami sian dongan sahuta, aksi permain na hubadian. Baen damang ma arang-arang baen.